Di mana kita mapan di Badung, ciriné napi wénten panca gita, panca suara. Agak keras ya, ékonya keras, sorry. Tengah, Om Swastiastu. Matak dia boleh masih nepuk rurung gitu. Kéwala sikap pada dekat, seperti langsung kayak ini tukang kopi. Kéwala lah, tapi ada yang racun. Memang racun itu kita adakan satu-satunya.